Sa mga pangyenot na istorya, 230,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa Camarines Sur. Panganom sa most wanted persons kan syudad nin Iriga arestado. Mga lokal na gobyerno na angat sa lado kan disaster risk reduction pigbisto. Piling senior citizens as in persons with disability na tauwanin wheelchair. As in bistohon an anom na teams na laog na sa quarterfinals kanako Bicol Cup. Maray na hapon, Biyernes, Disyembre 2, taong 2022. Uninahan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga istorya ni sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Lampas 200,000 pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon kontra droga sa Minalabak, Camarines Sur. Target sa operasyon, arestado. May report si Nomer Corporal. Inaresto kang Minalabak Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Major Ronald Drugada sa pakikipagtabangan kan Drug Enforcement Unit Nagain Camarines Sur as in Police Intervention Unit Camarines Sur ang 35 anyos na sospek na si Lorraine Espilita kang Zone 3A Barangay Irayang Sulong Camarines Sur matapos na maaktuhan na nagpapabakal ng illegal na droga mag-aalauna ning aga kasudma. Sa impormasyon, haloy ng pigbabantayan kong otoridad si Espilita na dati nang nakulong huli sa pagkakaimbwelto sa illegal na droga. Po, ini po sa tuyang suspect. Dati na po ining nadakop sa kaparehas pong kaso. Year, tunday po ko na sa 2017 po, 18, nagkagawa na po siyang arganing kaso. Kung saan po na nakulong na po siya sa arganing kaso. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 500 pesos na buy-bus money. Sarong transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na may gabat na 20 gramo. Nakuha pa sa sospek ang sarupang transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu na may kantidad na 238,000 pesos. Kami po, naglalakaw para mabawasan, as in ma-eliminate po ining mga nagagamit ining droga dito sa Minalabak Camarines Sur. Na pare ang disposition mo sa buhay, pag nagparagamit ka na, salaan sa imong pagkataho mo. Yun pa. Kaya dapat iwasan to po ini para po sa kinabukasan mong kasatuyang sa tuyang mga kaymanwa sa mga masunod pa. Sigun kay Verdadero, ini ang primerong dakulang operasyon ninda kontra illegal na droga sa saindang banwaan ngunya na taon. Sa presente, nasa kustodiya na kang Minalabak MPS ang sospek as sinaampang sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Panganom sa most wanted person sa syudad nin Iriga, arestado. May report sila Arnie Miranda. Arestado ang ranked number 6 city most wanted person sa Iriga City sa pigkondusir na simultaneous anti-criminality law enforcement operation kan Iriga City Police Station sa barangay San Agustin, Iriga City, Kasuudma. Sigun sa tagapagtaram kan Iriga City Police Station na si Police Lieutenant Bella Sereno, alas 10:20 nin aga Kasuudma, nadakop ninda ang sospek sa ampangan kan San Agustin Elementary School. Binisto ang sospek na si alias Jerry, 52 anyos, asin residente kan Zone 7, Pinaglabanan Street, San Agustin, Iriga City. Ang mandamiento di aresto para sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, possession of dangerous drugs na inisyo ng presiding judge, 5th Judicial Region, Branch 37, Iriga City noong November 23, 2022. Sa presente, nasa kustodiya na kan Iriga City Police Station ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpapasalamat po ma'am ang PNP Iriga sa pamumuno po ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Salayan
sa patuloy na pakikipagtulungan po ng ating mga kababayan dito po sa siyudad ng Iriga. Kasi malaking tulong po ang ginagawa ng ating mga kababayan. Yung kanilang mga impormasyon na binibigay po dito sa atin sa PNP, malaking tulong po yun. Mientras tanto, kanakaaging bulan, nasa 12 most wanted persons na ang naarestar kan Iriga City Police Station. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda. Mga lokal na gobyerno naangat sa lado kan disaster risk reduction, pigtawan pagbisto kan gawad kalasag kan OCD Bicol. May istorya si Mariel Lorenzana. Tinaawanin pagbisto kan Office of Civil Defense Bicol sa pangingenot ni Director Claudio Yucot ang tulong probinsya sa rehiyon sa katatapos pasa ng 22nd Gawad Kalasag 2022 na ginibuka sa Udma sa Legazpi City. Kabali sa mga natauan onra ang probinsya nin Albay, Camarines Norte asin Camarines Sur, na pigbistong fully compliant sa Disaster Risk Reduction and Management o ang mga probinsyang pinatunayan ang sa inang pagiging pusog o rugna sa mga oras ng emerhensya, siringkan bagyo asin iba pang natural na kalamidad. Objective talaga natin, bakit meron tayong Gawad Kalasag, is to make our localities resilient. Hindi natin to maabot ang objective na to pag hindi tayo nagtulong-tulong. Bawat LGU at mga national government agencies. Binisto man bilang fully compliant ang mga banwaan kan Magaraw, Nabwa, Pasakaw, Aroroy, POV Corpus, Bulan, Bulusan asin syudad nin Iriga. Binisto naman na beyond compliant ang syudad ng Legazpi. Ito ay isang tool or isang tool para malaman na ang isang LGU ay resilient. So over the years, nagbago yung mga criteria, pero isa lang ang tumbok, maging resilient. Ibig sabihin, Katakod ka ini, laom kan pamayo kan DRRM Division, lugod magsirbing inspirasyon ang nasabing pagbisto sa iba pang LGU sa rehiyon. There will be again development, I think, as per Sir Ben sinabi sa akin, so that we can later on perfect this kind of awarding specifically for LGUs. So as of now, sabi ko kay RD, the good thing with this kind of awarding, not a competition type, a helping aid type, is maraming na-encourage lalo. Asin nga ni mas maging pusog ang lambang LGU pag-abot sa disaster preparedness, sinerto man ni Benito Salvador Jr. kan OCD Central Office na padagosin dang makondukta ng information dissemination campaign nga ni mas maedukar asin magiya ang publiko. In fact, every year we have this so-called National Disaster Resilience Month. Nagkakaroon ng karawan, nag-i-inform tayo anong ginagawa. Then meron ding regular training program si OCD. Part nito yung Incident Command System, yung training sa local DRM plan, at marami pa po. Kasama pa dito yung pag-assess ng mga damages, given the fact that the Bicol is considered as a paradise of disaster. Mientras tanto, 1978 kan inot na poonan ang Gawad Kalasag. Para sa mga storyang tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Piling senior citizens as in persons with disability, pigtawan in wheelchair, kanako Bicol Party List as in DOH Bicol. Nagbabalik si Mariel Lorenzana. Pigpapasalamat ng God kan magkabarangay na sinda Nanay Charlene as si Nanay Rhea May kan Barangay 1 Malilipot Albay ang naresibe nindang libreng wheelchair gikan sa DOH Bicol sa pagkikipagtabangan kan Ako Bicol Party List. Bentay da kaya ang wheelchair para sa saindang kaprayentes na nadidipisilan ng maglakaw darakan pagkakastroke asin kagurangan. Sa arong ko sa muya na Tiri Usman na day makabakal ning sa diri. Salamat po dakulao. Dakolaon pong tabang ini para sa kuyang pa. Maugma po. Maugma ako. Sigon sa DOH Bicol, 20 transport wheelchair ang sa indang binakal na syerto nanggad na mataunin kaginhawaan sa mga benepisyaryo. Nagpapasalamat man ang ahensya sa padagos na pagkikipagtabangan sa indakan partido.
Saro po ini sa mga programa po na pinapakusugta sa tabang man po ini kang BRTTH or Bicol Regional Hospital and Medical Center through the Rehabilitation Center na pakusugon po ang rehabilitation. Sigun kay ako Bicol Party List Representative Congressman Jill Bongalon, ang partido mismo ang nagsara sa 20 benepisyaryo na anas na bedridden durante kan pigmamating helang asin pagkagurang. This wheelchair, inaapod ta na assistive device, no? Tanghaning so mobility ninda, this in the madipisilan. And at the same time, this will improve their quality of life, of course, the physical health. This will also help their yung respiratory and digestion. Sinda nidipisilan, sinda maghiro-hiro. So, parte pwede ka sa tuyang advokasya. Pagsisyerto pa kan kongresista, yaon permian sa indang partido na handang magtaong pag-alalay sa sisayman. Urog na kon inian may darang katabangan lalo na sa mga tios. Parte man ang nasabing programa sa tabang sa karahayan kan ako Bicol Party List. Para sa mga storyang Tatak Bicol, Maria Lorenzana. Tulong persona erido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Masbate. Asin bistuhon ang anom na teams na laog na sa quarterfinals kanako Bicol Cup. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Tulong persona erido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Masbate. May report si Nomer Corporal. Irido ang duwang motorista matapos na magbangga ng pigmamanehong motorsiklo sa Barangay Umabay Exterior Mobo, Masbate. Pasado alas 5 nin hapon kang Miyerkules, Nobyembre 30. Sa kusog kang banggaan, saro sa duwang driver ang nakalasik, mantang naipit ang saro sa motorsiklo. Tulos man na naidalagan sa ospital ang mga lugadan. Yung findings niya, isang rider, nagtamo ng bukol po sa ulo. Tapos sugat naman sa noo, tapos sugat sa tuhod at gasgas sa paa. Tapos yung pangalawang rider po, nagtamo ng gasgas sa tuhod at malaking sugat sa paa. Sa datos kang opisina, inina ang ikasyam na narespondehan nindang diskwido antes matapos ang bulan ng Nobyembre. Sa Nabua, Camarines Sur, sa parehong aldaw, lugadan man ang 9 anyos na aking lalaki makalis na magpurbar na magbalyo sa ibong na tinampo.
Alagad aksidenteng nasa abitan kang papaabot ng motorsiklo. Nangyari ang insidente sa tinampong sahop kang barangay Malawag sa nasambit na banwaan, pasado 4:00 ng hapon. Pagirumdum kang otoridad, urog na sa mga motorista, magdubli ingat ng gad sa pagmamaneho, nga ni makaibitar sa anuman na peligro. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Nagkapirang obrero ugma sa dugang na aldawang sweldo na pigpapautugnakan Dole Bicol kung pa kasuudma. May istorya, sila Arnie Miranda. Ikinaugma kan security guard na si Jake ang dugang na 20 pesos sa iyang sweldo. Kasubago kaya kan maisiyan niya na may 20 pesos salary increase ang Dole para sa mga siring niyang nagtatrabaho sa pribadong kumpanya. Sabi niya, daibaling diit basta igwa. Okay man, dapat bro paano. Tapos siyempre makatabang mo na bagan sa pagkabuhay. Lalo na kami pamilyanan sa tawo. Makabakal ng gatas yan, kung ano pa man ang ano. Pero kulang man yun. Pero okay na, at least hindi binagdag na. Si Rocky na tulong taon ng gasoline boy, pigpapasalamat man ang dugang na 20 pesos sa iyang sweldo. Nagma po kami, nadagdagan naman po so wage me sa sahod me, bali na makinabang naman sa pamilya me. Kasi sa dako lang tabang po. Sigun sa tagapagtaram kan Department of Labor and Employment Bicol na si JV Gasca, 345 pesos ang daily take-home pay kan mga nagtatrabaho sa private sector. Alagad magiging 365 pesos na ang sa indang aldawang sweldo. Ang lakdang susug sa wage order number RBV20 na pig-issue kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board na epektibo poon kasuudma Disyembre 1. Si first tranche ta, nag-take effect ito kang June 18, 2022 this year. So, nagkaigwa kita ng dugang na 35 pesos. And sa second tranche, which is additional 20, ngayon po, kahapon po yon, December 1. Dugang panigasga, aplikable ang wage increase sa gabos na minimum wage earners. Anuman ang posisyon, designation, as in status kan sarong empleyado. Nagre-receive ng ngunyan ki 345. So minimum wage. Sinda sumatatawan king additional 20 pesos. However, mga more than or beyond na sa minimum wage, depende po ito sa company kung dudugangan sinda. Ang nakapaloob lang po dito sa wage order are the minimum wage earners or the minimum wage workers. Nagpagirumduman na hensya dapit sa 13-month pay kan mga empleyado sa gabos na sektor na dapat maitauna ang test pa man mag-Disyembre 24. Piglinaw man ka na hensya mas kinaghali o nagresign na sa trabaho ang sarong obrero ang test pa man ang bulan ni Disyembre, pwede pang makakuha nin 13-month pay kung nagsarong bulan man sa trabaho. Po kang sa tuyang law is the 13th month pay para po yan duman sa tuyang mga workers, rank and file employees no sa private sector, makaka-receive po sinda ning 13th month pay. Bako man mandatory ang pagtaunin Christmas bonus sa mga empleyado. Paglilinaw ka na hensya na sa pagbuot na inikan kumpanya. However, sinasabi ta pong bonus, bonus is above or beyond what is mandated by the law. Ibig sabihin, bako po siya mandatory. Out of generosity lang po kang company as a reward, probably sa magayon na performance ng sarong empleyado. Asigurasyon kan hensya, padagos nindang babantayan na sinibubusol ang derechos kan kada empleyado urug na sa Bicol. Para sa mga istoryang tatak Bicol, La Arnie Miranda. Anom na teams laog na sa quarterfinals kan Ako Bicol Cup. Uya ang report. At ayan na naman tumatakbo si Diaz on the side. Santos with the layup. Asking for a clear out is Gadon. Gadon attacking the heart of the defense of Team Legazpi. Rodriguez launches a three. Yes! Blanca. Punsalan! What a play! Cruz versus Lianco. Ernesto. De La Cruz, derecho using his left hand! Grabe din naman talaga. What a shot! Number 22. For that, no! That wasn't right!
Syertong mas magiging mainit pa ang magiging bakbakan kan kada grupo na maralaban-laban sa quarterfinals kanako Bicol Cup na gigibuhon sa maabot na Sabado. Sigun kay Commissioner Lloyd Rivera, anom na teams ang nakalaog sa quarterfinals na dapat nanggad pa kaabangan kan paradalan. Hindi namin in-expect na ganun kainit yung liga natin. Mga taga Malinaw. Sa primer distrito kan Albay laog na ang Team Malinaw. Sigurado nanggad na papainito ni Direk Seriola. Ayan na ang mga nakadilaw. De La Cruz. That one was number 7 guy. Seriola. Oh yeah, Seriola. Ang bola kay Seriola. And then, Blanca. Asin Leo Marco Blanca ang laban sa ipapahiling na naman nindang tibay. Mula sa parking lot. Short yung tirang yon. Ayan na naman si Blanca. Tumatakbo. Crossing over. Woo! Muntik na! Laog naman ang Team Santo Domingo na pigdadara ni Levi de la Cruz. De La Cruz, diretso sa hole. Kintoy Sigura asin Patrick Banyares. Sigurado ang tirang yon using his left. Mantang sa segundo distrito laog na ang Team Daraga kung sa insyertong aabangan ng gad ang kawat ninda JJ Caspe na asertado kung mag 3-point shot. Daraga, stop and pop action and another rainbow shot from the 3-point country. JJ Caspe hitting another 3-point shot. Caspe. Good pass to Aspe. Dazzle Paul Aspe na mapasir na naman kan sa iyang mga magical passing. Attacking Asanya, what a pass! Di man syempre nagpahuri ang Team Ligaspi arog ni Jonathan Del Rosario asin Alvin Milagrosa. Stepping on the gas is Milagrosa. Lapitin lang yun at Sabayo Diaz at nakapulot pa ng foul doon. Next, iikot tayo ng iikot tayo ng buong Region 5. That's the goal. So next move natin is Kamsur. Pakiabangan na lang yung Kamsur. Sa tercer distrito, laog na ang Team Libo na talaga namang bagaan natod sa paradalan. Urog na kun an minakawat na si Mr. Composure, Christian Daguro. Team Libo, Daguro launches a long 3 and yes, it's good! Clutch player na si Mark Jason Reynancia. Libon! Yes! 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 What a play! Asin ang sa indang Tower of Power na si Cabrillos. Yes! Yes! That's a great play! Tumatakbo. Daiman nagpahuri ang Team Pulanggi na pigahanda ang permian kada laban urog na sinda Hafer Mondragon na binansagan na RoboCup. Ayan na, si RoboCup. Asin ang Fast and Furious na si Justin De La Cruz. At nakita naman. Good God! Mientras tanto, nagpapasalamat man si Rivera sa mainit na pag-ako asin suporta kan 15 lokal na gobyerno sa nasabing liga. Actually kasi not all the municipality and then city or the LGU in short, hindi lahat nag-support. So katulad sa Legazpi, we reached out, we tried to communicate, yun, so walang response. So syempre, para hindi rin naman tayo syempre para hindi tayo mabitin, para complete yung 18 teams, since 18 yung municipalities natin sa Albay, we reached out kung sino yung gustong mag-sponsor. So yun naman si Kong Pido, syempre naglapit and willing siya yung support dun sa Team Legazpi, no? Sa Disyembre 11, nakatalaan na gibuhon ng championship round asin ang manggagana mauli nin 200,000 pesos. 150,000 pesos naman para sa first runner-up asin 100,000 pesos naman para sa second runner-up. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Jen Nunez. Ayan ang fast break. Ayan na naman si Blanca! 23 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!